Membru Valentin Forza de Feja Timor Leste FRDTL Inang Ida Husi Komponente Naval Regignaan Husi Bida Militari. Kestang menehat Husi Representante Sefis Tada Mayor Jeral FFDTL Atual Komandante Komponente Naval Komodoro Izinio Das Neves Bazona Lista Iha Komponente Naval Hera Sigundane. Nihaktuir membru FFDTL ne resignaan horazong lor-lorong falta di servisu, tamanya kabing amiasa heledit niya. Nia mosa kresenta, komandati sira disidi tuir ni hakarak, bazeya bakarta resignasaun, tamba transforma nia labeleona, tenki tuir ni hakarak no komando harikata nia joveng nebe la merese hak naraan nia institusaun idane. Nia mosa lienta husi kazu ne komando se disidi atu halo le ida iha futuru atu garanti FFDTL sira nia servisu. Razão tamba nia lor-loron falta. Nia lor-loron falta. Tamba deha nia fen. Ameaça nia. Kata o lamai ha muto pau. Então, hau kushu teo. Então, ida nia razão ida nia. Rona liu nia fen. Então, lor-loron maka nia falta. Ita bakar lor mai falta, ita falta. Tempo ira nia rejeita. Nia kusu karta rejeita. A karta sa esforça. A mi agora istura kata. A final ita nia leila forte. E ma quando mai a tropa ma kasente la dia, loro nida nia halo tonsai, reitasa. Então ma comando se istura para halo leila, para futuro hare. Tamba neita gasta osa. Estado nia, kodi bele, recruta ema, prepara ema. A tu servir de minha rai, mas loro nida minha sente fati nida neteros, minha lagosta, minha alo tua sai, falta de leite, depois de taça. Então, eu estado lá com você. Então, ainda nem a minha, minha lacoyona. Vou ir ao telefone, vou sacar e ser para todo mundo. Vou dizer que castigo. Tem que ser, minha selo, estado, minha ossa, minha gasto. Minha quando, falo com você. Minha rapaz, sei discuta para carregar ainda, né? Jurista sira istura kita la konta viola leida kem se iha leida per bene halo kon kem ha kark mai tropa atu mai sebi o mai halo atu oni misan to termina o sai mas la os mai per halo problema tu o sai la gosta ona depois o sai esta ruga sta o san trata o recruta tia o fo hamba o o la sasamba o ni hutu tu o san esta ruga nenga sta nema se istura leida nepa. Entretanto, membro FFDTL nebe makrezik nang ni hahunya kenar hanesang militar ihatinan rihun Rusia. Nonia narang kompletu Julio Garcia Pinto o posto Cabo. Maria Tavares, STL News.